Helo, a croeso mai fy nghegin. Wel, dwi am baratoi heddiw rhywbeth sydd yn sydyn iawn i wneud, sydd yn syml dros ben hefyd, a dwi'n siŵr dda'r plant wrth i bodde wneud nhw'n y gegin, a maen nhw'n ffefryn ymysg plant, sef rholiau Selsig, sausage rolls. Ond dwi'n mynd i wneud nhw yn y dull traddodiadol, jyst torri nhw fyny fel sausage rolls. Dwi'n mynd i wneud rhain fel pinwheels bychan, sydd eto hwyl i wneud, ag chydig bach llai i bwyta. Wel, i ddechrau cychwyn, da ni eisiau crwst wrth gwrs, a mae gynnau'n fama grws pwff, ac dwi wedi brynu heddiw yn fel hyn, sef wedi cael ei rowlio'n barod i chi, a wedyn da chi jyst yn dynnu allan o'r oergell. Mae o'n hawdd iawn i ddefnyddio, neu fel arall, fedrwch chi brynu pecyn bach a rowlio fa allan. A da chi yn gallu prynu hefyd crws pwff sydd gyda chi bach llai o fraster ynddo fo wan, sydd wrth gwrs yn syniad da i wneud. Reit, so mae gennym ni'n crwst wedi wagor allan y fanna. Beth dwi am wneud wan ydy dod at y Selsig, ac wrth gwrs, mae'n bwysig iawn yn y marn i bo chi, os da chi'n mynd i wneud rholiau Selsig, bo chi'n cael Selsig da. A be dwi'n feddwl o hynny, dwi wedi prynu'r rhain gan yr cigydd, a felly maen nhw'n mynd i fod yn gynran, gyda cynran uchel iawn o gig ynddyn nhw, sydd yn beth da. Oce, jyst chi'n weila fanna. A rwan be dwi am wneud ydy, dwi'n mynd i roed yr Selsig yma ar wyneb y crws. Gawn ni weld faint da ni isio. A gyda cyllell, cwbl da chi eisiau gwneud wan ydy just rhoi'r Selsig yma ar yr wyneb i gyd. Sy'n eisiau haen dew iawn, rhy drwchus. Felly, just i rowlio fo, i'w spredio fo allan fel hyn. A dwi'n credu i'r un darn yma, dwi wedi ddefnyddio rhyw 2 o'r Selsig neis yma. A gan bod fi'n defnyddio Selsig, llenwad Selsig, does i'm angen rhoi dim mwy o bupur a halen a ddim byd ynddo fo, oherwydd wrth gwrs mi fydd yr blas wedi cael ei roed yn barod i fewn yn yr Selsig. Oce, dwi'n credu bod hynna ddigon da rwan. A mi fedrwch chi gadw nhw'n blaen fel hyn, os da chi isio. Neu hefyd, be allwch chi wneud, sef be dwi'n mynd i wneud rwan, ydy rhoi chydig bach o chutney, sydd falle'n gyfuniad gwahanol iawn, ond mae'n flasus iawn gyda'r Selsig yma. Felly dwi am roed hwn ar un ochr y fan hyn. A mi ges i'r Selsig yma hefyd gan fy nghigydd lleol, felly dwi'n gwybod bod y cig yn mynd i fod o safon. A gan rai o'r cigyddion yma yn Gymru, da ni'n gallu cael hefyd Selsig wedi wneud allan o borg sydd wedi cael ei fagu yng Nghymru hefyd. Reit, hanner o wedi cael chutney neis lleol y fanna. Ac beth dwi am wneud hefyd sydd eto'n boblogaidd gyda plant ac yn ychwanegu chydig bach o flas ydy wneud caws. A mi roi'r caws dros y cyfan. Caws cheddar neis ydy hwn, caws Cymreig wedi'w gratio. A dyna ni, mae hynna'n ddigon wedyn dros y cyfan. A cwbl da chi eisiau gwneud rwan ydy rowlio nhw. Felly munud da chi wedi cychwyn, mae'n mynd yn hawdd. Rowlio fo mor dyn a fedrwch chi. Fel yna. A mae gennau just mymryn o ddŵr y fan hyn. Dwi'n mynd i frwsio chydig bach o ddŵr just ar yr ymyl i sicrhau bod o'n mynd i lynu. A ni. Rowlio fo, do'n neis ac yn dyn. Fel yna. A cwbl da ni eisiau gwneud rwan ydy torri. Mae siŵr fydd yr un pen, just torri honna i ffwrdd. A rwan dwi'n mynd i dorri nhw tua centimetr o drwch a rhoi nhw lawr ar dyn tre fel hyn sy'n barod i fynd i'r popdy. Dwi wedi eira fo'n ysgafn iawn i sicrhau bod nhw'n glynu. A wedyn torri nhw fel dwi'n dweud yn denau iawn. Gadael chydig bach o le rhyngddyn nhw oherwydd wrth gwrs maen nhw yn mynd i mestyn chydig bach yn y popdy. A cario ymlaen i dorri. A felly dewch chi weld bych chi'n mynd i gael llawer iawn allan o'r un rholyn na o grwst.
Felly dwi jyst yn cario ymlaen rwan. A maen nhw'n mynd i fynd i fewn i bopdi poeth tua 96, tua 200 centigrade am ryw chwarter awr i 20 munud, cadw golwg arnyn nhw. Ond mae'r rhain wedi dod allan o'r popdi rwan, wedi bod i fewn am ryw chwarter awr i 20 munud, a maen nhw'n edrych yn fendigedig ac yn neis ac yn euraidd. A felly i weini, dwi just yn mynd i roi nhw ar dre neu ar blat. A maen nhw'n syniad bach neis i gael, falle pan mae'r plentyn bach jyst eisiau rhywbeth bach i aros cyn swper. Neis hefyd i reid cinio ysgol mewn bocsys bwyd. Neis a chi medru neud nhw ar gyfer brecwast bach ar y penwythnos, a hynny'n syniad neis. Felly dwi'n gobeithio newch chi drio nhw a mwynhau nhw.